Hello, ladies. Welcome to my life. Na, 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 na. Welcome to the channel. For you two gentlemen, jongsi isi bak video hit olo pu tangte, pisi chington nanglang, lason thakthak. Klem voreno. Lasi YouTubers pulo tangte, views si kangchir. Isi le hit lo pu tangte, puthot new series alam do pheno. Ajat ason pusita akimi ako kachinghon chet. First video quality must hai. Second video abangke arje pangthek michit pu anchot lo. Seta hit lote melo. Jongsi kachijor sing angkeng kam le share alongsi kedong aphrang pu tangte, wow, pilo nanglang. Lasi dukpik pulote bang nang nangropji. Plangpiklo pu tangte methang chepador plupo. Seta middle class atum. Latum ke lapu ta kali, lapu ta kali. Lason thakthak si YouTube along video kaselam ta langme chitchot ke chethangthe. Langthu nopik nangji, bak ta tangte bang apar langme thujet nangji. Lam ke dobom dambompo. Lasi neli helo Satkuru, lasi nangvanpero kaita nangtum aphan lamthe apuru. Non pini labangso video along le thot ta chethan nangthulo nang, Ase Angtong part 2 video along alam. Lasonsi itum thekdun long, Ase Angtong ahut ke alun apreng abang jutjerek. Lapen non la part 2 along abangke a-actress amatsi a-boyfriend aphan kethan pachurai tekangdet. Mane kopisi nangtum non shooting a video abang, mane klangpo bo, non lomsi klangpo bo. Nongve klangpo. Nongve klangpo bo. Oh, theklongpo. Ne mathalo, laso video along kopi apotsi amahang chepaklang uhai hedet. Hala amahang klangdun expression ateng te kopi apotsi phere juma pulo. A video nang release det pen nangklang phitlo ke alam. A-boyfriend aphansi pachurai tekangdet le. La Semsing Tisso Entertainment a-team atum music album nong ka-release ma, mate controversial platform si ka-release mati. Non alam jirvang chisi nangtum aphan nangthan tekangdetpo. Ne labangso channel along isi a-series create po. Labangke Ilafra, mate electronic aron, labangso a-series selampo. Non kevangjilang a-video abangke Ilafra based video po. Habang adet konatne konatne pu alam abangke pudun nangnelo, itum Karbi Anglong along ta lapuson alafra dopik. A-production along ke-release a-video tin ta alam dorurat. Lapu-an sar alam do irut, chukedamtang a-video album apreng ta jut an ma jutjelang ma ho. Labangso production along actor Semsing Tisso abang amek kejang aning hangpik. Amek kejang ong pusi non anta pariso nangarelo bon. Post ka postmortem pu abang Kapil Sharma atum kaselam. Sita me non ke ne actor abangsi postmortem koridetpo. Athe Timungpi an ke lasi cherai laplo. Alangtum a-video comment section along le itum lutdamlo pu tangte thekdam longji. Actor aphan saronglo pu itum dopik. Matharang ne te komarli, itum ta mo 40 plus lo pu tangte lapuson okorjang kangduk atum pen iri chekloi longji ho. Itum ke AR ta avelang ho, mo longpo. B positive. Arnam do, lake recho supi pu tangte kaita jangreso si longji. Comment. Ahempu hukum epin sitame comment abangke langdetpo. Video quality abang 360 vet bo. Actress abang a-boyfriend aphan chebohong chubai tekangdetsi quality abang pi ohai hedetlo. Actor abang ta chukedamtang a-video kachethang thu-ong, halaso kachethang arki me pame melang. Lapusi quality pi olo pulo tangte theklong-etpo. Rong ajo shooting haihe pinbo. Labangso production along video lo ke mek kejang lapen monit atum pen kachere. Kapaklang nangne ason ta paklangdet titi. Laso apotsi rong ajo abangke shooting haihedetlo. Jongsi lapuson itum comment nangdam-etji pu tangte dopikji. So, no need. We will end here. Lasi eson mesen abirta nanglitum aphan neli thanji ninghang. Ne karjulong mate ketheklong ateng an abangke lam arjan atumsi lapuson apart apart abangke keklangchot. Lasonsi kanghon amek ri one, two, tengne un-e one, two, lapuson. Ne YouTube feed langbom langbom amat theklonglok. Nonke nemen pen ta puthot klangthu-etlo. Lake Satkuru 2. That's a good one. Kethekthe ason bang along le charlidunde te thekthe. angkol pen charli un-e te thek amatsi thekthe. So hello everyone, neli henlo Short Guru Part 2. Nemen ke-en pen chot ke Nelson ang keklem thekthe, but well try. Keep it up. So guys, everyone support him. He's my brother. That's it for today. I hope you guys enjoy it.